Mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban. Mga istoryang daraan pag-asa, asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon, asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to na pakarhayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin Hatod sa inyo kan pag-isipan DCGB ang programang magtataon ng impormasyon mapadapit sa pagpakulong asin tamang pagkataman kan kapalibutan. Mga isyu na ipapaliwanag, mapadapit sa mga dapat gibuhon sa pagpreserbar kan sa tuyang pinag-eero kanakinaban. Mga istoryang daraan pag-asa asin may mensahe na ang problema kan kapalibutan, igwaning solusyon asin kayang-kaya ta. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Boses kan kapalibutan. Boses kan kapalibutan. Ika, ako, asin kita gabos. Kaya niya to na pakarhayon ang sa tuyang pinag-eerokan na luway-luway ng nadadanyaran. Kayang-kaya ta ini kung kita sarabay na magtatarabangan sa paagi kan pagdango kan boses kan kapalibutan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating Magdangog na sa tuya ini. Magpartisipar ang boses mahalaga kapalibutan padabaon ta. Boses kan kapalibutan kaiba kada Sabado. Si Mardela asin Father Momoy Brumeo digdi sa DCGB ang sa indong kadamay. Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Mga tugang, good morning. Boss, welcome sa ito yung programa. And outside broadcast kami kanya ni Padre Moy. Kami sa Silver Pen sa farm. And yun ang lugar na sa kinamamugtagan. So kang enot na pigpresentar mi construct yan to pag talagang hindi sa lugar. Padre, Wala. good morning po tabi. Ngayon na aga, po dahil tanya man po sa labing ka man ng God, tunay na nyaon yan ang paros. Maraig di ang paros, na bako man sa payo, kundi sa kapalibutan. Kaya maray na aga po sa inyo gabos. Magayon po talaga ini yung lugar na ini. Kasi man ining lugar na ini, gigibuhon po na hopefully maging LSA. Learning Site for Agriculture. Pero igo po ini mga special feature for pwede po ini maging healing center. Tamang-tama niya si Clyde, si Dr. Clyde. At tapos man ako nag-healing man, tamang-tama, comprehensive holistic healing. And siguro sa mga kababayan ta, sa mga past episodes may pigpipresentar mi sa Indo, ang iba-ibang klase po ng mga LSA na na-accredit na ang ATI. So siguro sa pagkakataon po na yun, kaibanan ta po ang mga personalized kang ATI para mas maliwanagan ta kung ano ang LSA, ano ang process, and ano ang dapat na gibuhon ka mga incorporators kaya ni para mas lalong maging pagkapag-serve as to po mga kababayan. Ano ang SPA? Yes. Sabi, special power of the attorney. Sabi man, salus per aquam suis pa baga. Kaya magayon maipaliwanag po. Opo. Sir Jun, Si Sir Jun Valenzuela po tabi ang sa tuyang ito. Sir Jun, good morning po. Welcome sa Boses ng Palibutan sa DCGB. Okay, so good morning po sa mga kabus pong naghinanyog sa DCGB sa programa nito. Opo. Sir Jun, ano ang tigapod na LSA and ano anong ang katihan? proseso kayo nitangani na accredit po nito? Okay. Bali po kasi kami sa ATI, kami kasi ang training arm kang Department of Agriculture.
So meron po kami inapot pong app, ladderized approach, okay? So ang init po kayan, of course training tatawnin po ning tamang kaaraman, ang mga parauma, ang mga agricultural extension workers para mga let's say mga bagong kaaraman, let's say sa paroy, sa mga vegetables, sa corn, sa organic agriculture, or ganyan po. After that, sa training na tinataumi, yan po kayo po na mag-level up naman sinda, no? So, pwede po ang saindang na sainda pong mga nanoodaan sa ATI, pwede na po yung maging demo farm ang sainda pong ang saindang So, yan po ang naputang LSA sa process na maging na siya ng learning site for agriculture. Ayun. So ano po ang pinifeature niya? Ano siya? Sarong school or sarong demo farm? So ngunyan po, first stage niya lang po as an LSA, isa parang demo farm lang siya, no? So kung ma-accredit po siya, maging certified po siyang LSA, so magiging open na po siya sa mga gusto pong makanood sa mga bagong teknolohiya na sa ibang po ining nanoodan sa ATI. Ayun, parang ihiras Oh, niya. ihiras niya pa. Ihiras So naman. magiging na po ang sa iyang farm. Ayun. Oo. Garo po baga, Is first stage lang po to. transfer of technology. Yes po. Ayan po ang mangyayari. Ngunyan, lalong-lalo na po ngunyan, mahalaga ho na maray. Bago na, ang farmer po baga, saro man sa ng scientists. Garo scientist, dapat dakulong ang dapat adalan. Pero kaya salamat sa mga espersong inikang ATI. Kaya sa ano pa po ang iba pang purpose kang LSA? Ino po sa gabos, Diyos maray na aldaw po sa mga naghihinanyog po idi sa programang ini. So, nasabi po sa bago ni Sir John na ang Learning Site for Agriculture program po ay saro sa partnership program kang ATI. Digdi po pinapahiling po ang technology demonstrations, pag-abot po sa pag-uuma, pag-abot po sa pagpoproseso, sa pagsisira. Yan po. So, more of demonstrating o pinapahiling po iti si mga practical na pamamaagi kang pag-uuma, mga best practices, mga makabagong pamamaagi kang pag-uuma. So, igdi po tigsusulong ta po igdi na maabot itong inaapod ta po bagangon niya na masaganang ani, as in mataas na kita. So, Kung sabihin po baga, hands-on ng gad na learning. Ano po? iyo po, tama po ka po dyan, Father, kasi ang learning site po, magkakaigwa po kita ng mga theoretical knowledge through classroom learning. Like for example po, igdi sa Silverenza Farm, igdi po sa kubong ini, magkakaigwa kita ng mga tukdo po. Matukdo kita sa mga theoretical knowledge. Tapos maluwas po kita dyan sa sa area para mag hands-on po kita kung paano po ginigibo itong tinutukdo igdi sa Kung puro sa naturi, takulo na po bagangon yan sa mga Facebook, sa mga takulo na kayan. Pero mas iba mang siyempre itong talagang hands-on. Ano po mga technology ang pwedeng ituro? Sa mga technologies na papadagos po ngunyan, iyo po ang inaapod na organic agriculture. So saro po ni sa programa na talagang tigre-revive po si mga old practice para po, kasi iyon po ang banta po baga kang nadideplete na ang mga nutrients pag-abot po sa soil, may mga negative effect po itong mga conventional farming system ngunyan. So iga po kita ng mga lumang pamamaagi na nakukuha lang po si mga inputs hali sa kapalibutan, na ito po nakakatabang na ma-revive po si mga nutrients pag-abot po halimbawa sa soil. Sa kahaluyan pong panahon, halimbawa ang sarong lugar nagagamit po ng mga synthetic fertilizers, gradually po na nadideplete ito on process. Po. Kaya po itong sa pamamagi po kung organic agriculture sistema po kayan, padikit-dikit po nare-revive si mga natural pong mga organismo na yan po duman na matabang po sa satuyang mga pananom na magtalubo in a natural way. And
Ano man po kadto, syempre, pag natural po ang satuyang napoproduce, healthy po to. Mas healthy po tong i-consume ng mga tao. As in mga hayop po na makonsumo duman. So bako sana pala na food security kundi healthy food. So ano po ang mga yan? Ano pa po ang ibang ano pa pong pwedeng ituturo idigdi? Fertilizer, ano pa? Well, sa ano po, inot po sa gabos, sabi ka mga kairibanan ko, Marena Aldaw sa mga naghihinanyog kan programang iniyo, kami po nagpapasalamat na nataon kami ng oportunidad na makapagpaliwanag manungod sa ETI and of course sa samuyang programa na Learning Site for Agriculture. Ano po, so nabanggit na po ng mga kairibanan ko ang mga mga teknolohiya na pwedeng i-share digdiyo sa sarong farm na kung masicertify po siya bilang sarong Learning Site for Agriculture, matao-taon po siya ng oportunidad itong partner ito pong farm owner na mag-share ng kung ano man ang teknolohiyang yaon digdi sa farm. Ano po, so sinabi po sa bago ni Sir June na iniyo po ikaduwang level kang samuyang empowerment sa mga parauma. Ano po, ang inot na level of empowerment ito pong pagtataon ng mga pagsasanay o provision of training services. Tapos po ini yung ikaduwang level, certification as Learning Site for Agriculture. Saro po ining paagi kang samuyang opisina na i-recognize itong mga farmers araw po nila Doc na nag-a-adapt ka mga technology. Nanununodan ninda sa ATI, sa DA, asin sa indang kapwa farmer. Incidentally po ang samuyang opisina nag-i-implementar man ng extension modality na inaapod na Big Brother, Small Brother modality na kung saan po itong mga halina nagtitraining sa muya na kumbaga halangkaw na ang sindang level of knowledge pagdabot sa agriculture, nagsiserbi na po sindang Big Brother as nagkatabang sinda duman sa mga saradit na farm. So digdi po sa sa Albay, yuga po kami digding kinukonsidera na Big Brother ang Lungabela Kalikasan Farm. Ayan. Ayan. So siya po. Ayan. Siya po. Brother Marlon. Opo. Ano mo po? Ikaw baga gurangan ka na. Father. Napaparaot. Good morning po sa Giraray, sa DCGB, mga parahinan nyo po. Sa Gabos po na nagiinan nyo gunyan, maging sa YouTube po, live kita. Yaon naman ako digdi, yaon naman sila kay Silverenza. Mga amigo ko na, Gabos sa taga ATI, Laudati Farm, Silverenza Farm, yan po si Doc, tapos si Ma'am Renz. Pasalamaton man po ako na natawan ki trust oportunidad na maging part kang Silverenza na bako lang sa farming nagbuon nagpuon talaga sa pag-enroll ni Ma'am Renz sa Lungabelas Kalikasan Farm. Na-meet ko si Doc, urulay-ulay, mga kaagdaang pambilyon. Tao man kami niya ako maggarakod ki bambo. Ano ba kayo naman yan? Napatunayan taman na kaya taman digdi sa Albay. So dakulo ng mga plano kami na Father Momoy and Sir Mardila tapos si Ma'am Renz. Diyan po sa nabanggit ni Doc Joey tapos si Sir Alex na Big Brother. Gernadang ko na yan Lex Big Brother. So ang objective ka ini tama itong nabanggit po ni Doc na garong nagtatao ki guidance or gabay na siyempre ibang manggiraray so pioneering tapos duman sa still learning. So siyempre ano man ang katutuyuhan ta na yaon na kita sa certain level na daita i-encourage or tawan ki guidance so mga masurunod na Pero Big Brother mentoring mentoring Big Brother Farm. So pasalamaton po ako sa ATI sa pagtao ki opportunity na yan sa sa sangunyan po garong totoo mananggad na may Big Brother mentoring si puun baga kay itong nag-talk ako sa ATI through virtual si mga taga partner ta sa Kamsur nagkukonsulta sa tuya sa through Facebook. Pigaharlat nga ni ako kung di tayo ning pandemic. So igwa po kitang sorsogon
igwang katanduanes na nagpapatabang. Maugmahon man po. So, and bago ko malingawan palan, congratulations kay Doc Clyde and kay Ma'am Renz sa Tuya Agabos ta nag soft blessing kanina si Father kaning farm. So good luck po Doc Clyde and Ma'am Renz and sa Tuya Agabos man. Salamat sa ATI. And Manungod po naman sa Big Brother mentoring. Sa mga LS, sa mga pig mentor mo, garo baga na magkaturugang nito. Kaya ini mga LSA garo nagkaigwang organization. Opo. Itong LSA nagkaigwang bilog na asosasyon. Itong pigapot ng Balsa. Oo. Bicol Association for Learning Site in Agriculture, Balsa, na ang presenting presidente tanganing unyan si Ma'am Ramona Bustamante. Siya po ang presidente. Dati siya sa BU? Yes po. Ano siya? Nag-dean yata, retired. Pati sa AMEC, BCCM. So ito po na Big Brother, garong may certain function man, other sa function kan Balsa. Ta itong association ito, throughout Bicol region. So ining Big Brotherhood sa farm garong magpupuon lang parang magkaigwang cluster man ini. Ta siyempre dahil naman so lalo na pandemic. Okay. So I suggest siguro sa grupo sa ATI na clustered at least per province magkaigwa. And then bibilogo naman sa mga Big Brother duman interprovince nganing igwa na naman kay certain planning na naman. Nganing pero magkaigwang magayon ang mass ang base katapos support system to kada LSA igwa man ang mga specialization. So igdi Dr. Clyde, ano po ang mga pig-isip nindong magiging mga specialized nga mga training, anong mga special method training ta igdi? Ganun po, si Dr. Clyde po ako. Naisipan mi po ni Agum po na since nurse po siya, doktor ako, ang magbuhay po kang mga herbs po. So bako sana po duman sa pigapod na culinary pati therapeutic herbs na para makibuta ining pigapod na pharmacy. So dako lang bagay. Nagpuon po kaming kadikit na mga herbs na both therapeutic and culinary na nagpapagulpi naman po. Saro pa sa larangan po ay good maray na aga po unay. Ako po si Mrs. Renz Cope po, ang kabiyak ng Dr. Clyde Cope po. Magandang umaga sa mga naghihinanyog po sa DCGB po. Ang saro pa po na to continue po sa pigsasabi niya, saro may pa po nga advocacy, adhikain is ito pong pig-aapod ta sa medisina po, may naturopathy po kaya na pig-aapod. Naturopathy. Yes, opo. So gusto mi po na parang i-establish ito sa community nganing makatabang man kita bako sa nang sa diri mi na needs ngaya makatabang man kami sa community na ang mga tao pati mo niyan since pandemic po baga gari dipisilyon po magkaroon ki maintenance na health na pig-aapod mapaduma sa klinika tapos po mapa-hospitalize. Kung igwa po sinda pong kumbaga i-encourage mi na magtanom ka mo na igwa may mga therapeutic na mga benepisyo, yaon pa sana po sa natad dinda. Igwa na po sindang rich source kan pwede pong maging source of kumbaga ngayon naturopathy ngayon medicine po sa inyo. Nganing day na masyado magparado man sa mercury drug. Yes po, Father. Sa pharmacy pa sana nagpupuon na. Iyo po. Na mismo. Opo. Yan po ang contribution. Pero sa runay din ko po di kasubago niya on si Dr. Biyong tiyo ko. Nailin ko garo insaro man na itong inspirasyon sa kaagyat challenge. Sa grabe ng mga bulong niyaon sa iya. Iyo. Ngun yang garo nagsishift na into
more natural katapos immunology Yes. na yan. Ilingan po, sarap po yan na doktor, medical doctor. Iga po sinang hospital. Pero ngunya na mati na talagang grabe na ang epekto kan mga chemically prepared medicines. Ngunyan going back to nature. Yes po. Ngunyan nga po. Ngunyan dakulong po kita ngunyan kinagkaarapik talaga kaning pandemic pandemic kaning COVID-19 na ini. Pero sagod po ngunyan dakulong na baga sa Manila kining Delta. Opo, yes po, the Delta variant. Grabe, sabi ko mga tao dyan sa ibong Delta naman ngayon ngunyan, father. Pero nga, sagod ganyan ngunyan, dahil pa nag-abot ang mga dilata. Nakulangan kiletra, Delta. Gusto namin, susuport kang government na. Dahil naman po masyadong maipapadara sa tuya. Talagang grabe na. Ngunyan, pero dahil pa ako sagkot ngunyan, dahil pa ako nababaritaan, kisarong agta na naapiktaran kang COVID. Bago, dahil pa, Resistensya. makusukan siya ng resistensya, ang pangbulong ninda, nga man sana. Iyo po. Herbal talaga. Herbal talaga, mga herbal. Iyo po. So, kaya magayonon po ini. Magayonon po yung experience na ining agta. Mga agta nga, malansi. Mga agta nga, malansi. Kaya nga ni, magayonon po baga sa mga inisimada kung ining experience kan. Nagpara-research ini naman sa buhi. Ano Mar? Talagang iba ang experience duman sa mga harayong mga lugar. May mga best practices. And ako nailing ko, ining pagigilbo ng ATI is parang going back to the basics kita, di ba? And ang sarap sa nailing ko na nanotarang kong magayuno na practices. Yung gabos na LSA, instead of competing each other, they compel para magtarabangan o mangat gabos. Magayon po ang nangyayari ngunyan. And hopefully, ining mga na-accredit na LSA talagang magpadagos. Kasi tama itong sabi ni Sir Marlon, my big brother. But then, sabi nga ni Ken, nagaangat nga ya. No? Garo si Sir Marlon, sulong kabelas, garo inangat na kang ang accreditation kang itay. Gini mo na isang practical school for agriculture. Now, Sir, Doc, ano po ang ano ang gustong sabihin ka ini? Liwat po, Marina Aldaw. Ngunyan po napag-ulayan ta na po ang School for Practical Agriculture. So si Sir Marlon po ang Longabella Kalikasan Farm. So kinukonsider mi po siyang big brother, pero bilang pag-recognize po sa iya bilang big brother, siya po sa Rong Learning Site for Agriculture, nag-qualify na po siya na ma-level up into our third level sa level of empowerment na from LSA to School for Practical Agriculture. So ngunyan po ang pagkakaiba niya po sa Learning Site for Agriculture, sa function po, ang Learning Site for Agriculture po basically is demonstration siya. Ang pinaka-function po kang mga LSAs is to demonstrate technologies na may hiling duman sa kanindang farm, and also to share it to the community. Araw po kan sinabi ni Ma'am Subago and ni Doc na yung willingness nila to share sa indang farms ay sa mga community saka sa mga bisita. So ngunyan po kapag SPA na po, ang nadadagdagan po ang sa indang function. From demonstration, nadadagdagan po yan na mag-provide ng mga training programs. So mga pagsasanay sa kung ano man po siya may offer kang farm. So si Longabella, mga trainees po, mga hali sa mga eskwelahan, sa TESDA. yes po, duman po sa mga institusyon na nagtataon ng training services, inot po sa MUYA, sa ATI, and of course ang mga SPA po, dahil man po sila piglilimit na makipag-network sa iba't ibang agency, sa iba't ibang grupo like TESDA, Department of Tourism,
provincial LGU, and of course, iba't iba pa pong partners. DepEd, yan po. Yan po ang difference kang LSA to SPA. And of course, in terms of facility po, sa LSA po ang hinahanap mi is itong na basic na dapat igwasinda is multipurpose function hall. Ngunyan po sa SPA, maliban po sa multipurpose function hall, comfort room facilities, receiving area, igwa na rin po sinda dapat ning accommodation facility. Tangani pong si mga nagsasaan nagti-training, pwede pong makapag-stay sa inda. So yun po ang additional facility. Actually po, data po yan piglilimitaran, depende po sa creativity kang farm owner kung paano niya ma-accommodate ang sa iyang mga bisita, mga learners. Basta po napoprovide ang security, na i-enhance ang learning, dahil po kitang limitasyon in terms of creativity duman sa satuyang mga farm partners. Ayun. Ayan po. Pero ako, dahil paabot ang 2022, and garong may mga higing na ang mga farmers na i-implement yata yung full devolution ng agriculture. Now, ano po ang ano ang magiging functions kang ATI? Maapektaran kaya so pigtataon nindong services sa mga farmers or mas lalo pang kumusog pa? Actually po sa Mandanas ruling, ang function po kang ATI is more on training the agricultural extension workers, mga LGU personnel. In terms of training sa farmers po, duman sa mga kadaklan, majority of farmers, na may papasa na po yan sa local government units. So allowed na lang po kami mag-training ang ATI duman po sa mga farmer leaders. So, ibig sabihin po, pag farmer leader, naglalog po duman sa mga learning site partners ta SPA because sila po kinukonsidera na mga leaders sa indang mga community. So through the learning site for agriculture partners, through SPA, ang ATI makakapagtao mangyari ng serbisyo sa mga parauma indirectly na lang po. Opo, oo. So through the LSA na po ang samuyang provision of training programs. So, dahil na maduman pa sa PD. Yes po. Mga passage, Tabil pass. Iya po, tabi, Father. So ayan po ang sa epekto po kang Mandanas ruling, ang samuyang opisina po they man directly affected in terms of, kasi po siyempre may mga serbisyo na mas lalo nga mas lalong ma-enhance ang sendong role. Mas dakula lugod ang role nindo. Na-focus po si samuyang intervention sa mga LGUs saka sa mga partner farmer leaders. So through them we can serve the farmers. Yeah. So mas lalo lugod na enhance Sir Jun, yan. Ano pa po ang mga services na din i-offer? And sabi nga ni Kayan, tagang mo niya na panahon na niya kay po ka busy ang So aside from training ang tinatawag sa mga of course farmers, so ngayon din sa mga agriculture extension workers, ka mga LGU, naglalog din po kami sa mga partnership. Okay, partnership po sa mga state universities and colleges. So halos gabos nga ni po din mga SUCs, talagang partner minaman sila. Okay. Tapos nakikipag-linkages din po kami sa mga national agencies. Of course, like for example sa Department of Agrarian Reform. Okay. Siguraduhin po ng partnership, like for example kahit po yung mga Bureau of Jail Management and Penology, nakalawag na rin po kita dyan kasi gusto ta rin po kasi ma-enhance ang inapunta pong urban agriculture. Okay. Opo. So container gardening. Opo. Tapos at the same time din po nagtataw rin po kami mga business advisory, technical advisory, and then nagki-create din po kami hinapod na information and education communication materials through mga brochure, pamphlets para po si mga nagbibisita sa Muya, pwede po sila makakuha, libre po yan, at nagkataon rin po kami sa mga opisina, sa mga LGUs, sa mga nangangaipo kayan. At dahil po sabi nga pandemic talaga in-enhance naman po ang samong presence bako lang sa online. So nagkagpo kami ng
ATI Sarabay channel po sa YouTube. So paki-subscribe na lang po, no? Hilingon po rin doon dyan. So naka-upload po dyan ang sa mga training. Okay. Tapos to mga school on air, sa mga episodes naka-upload din po dyan. And then you can also visit aming mga Facebook pages. So through that po, this interactive. So pwede po kong maghapot. Sabi nga we provide technical assistance, technical support. So through our presence sa online, sa at least si mga, of course dahil nga sa pandemic di na kita nakakaruluwas, yun lang sa tuyang gateway to the world, at least po dahil mahawaraan sa mga serbisyo. Yes, sir. Okay, Sir June, AG farmer. Ay pinunang ka sa mga kaumulitan. Okay. Involved dyan sa farming. Okay. Bale, dahil ang average age talaga is 57, Pero ngunyan ang good is parang nagbaba na siya. Okay. Kasi nga po talagang gusto mo po is ma-encourage po ang youth sa farming. So meron kayong mga 4-H club na we all support. Okay. Tapos ngayon ngunyan nga po kami na po na binhi ng Pag-asa program. Yan po para ma-encourage sa mga youth leaders na maging sinda, kumbaga panalmingan, maging model mas sa inda mga kapwa kabataan na mag-engage po sa agriculture. Through agriculture po dahil lang misa tinutukutuan na maging agripreneur. Okay, entrepreneur sa agriculture. We also mold yung sa inda pong mga values. Okay, and leadership. Yun po yan. Siguro sa mga arog ko, sabing pakin-network, arog po kaning Don Bosco. Ining Don Bosco, sindang Don Bosco, o Bosco niyan, young farmers. Nagdi-training sila. Iko po nang sinang eskwelahan sa Bangkiruhan, na ito talaga para sa mga hobbyists. Kaya itong mga hobbyists na ito, i-organize naman nila sa mga graduates duman, igwa ng Bosco niyan, young farmers. Kaya magayunan po yan, araw kaya, Pero aside from that, pwede man siguro nakipag-link man kamo sa BIPAR. Sinalakay, may pigigibusin ng mga crabs. Vertical farming, pati ito mga crabs baga, sa cabinet sana. Mga growers sana baga. Tangon yan baga, dipisilon dito na sa ba ang pwede magkakankan mga crabs, tamahalon. Ang nagkakakan man sa nakaan, ang mga growers, mga bantay sa kaso, tagsadire. Ay. Okay, sa pagkaroon na gusto ka po sa ATI is, ano ba critical na ba sa farming din is, pag sobra na sa produce mo, saan mo darahon? Pero may, one of the talks yata, iba nindo before, kang magkayo kami ng Agri-Aqua Fair, pero nababanggit ining e-marketing. Ikaw ka mo training? Ang po talaga ngayon, of course, harot po talang problema ng mga farmers po, paano i-market ang sedang ang product. Kaya po sa mga ini-encourage mo po talagang may training ko itong na Farmers Business School. Okay. So dahil lang po sila makanood about farming, about production, it's also about how to market their produce. Iba ko lang nga rin yan, gusto yung produce po rin ng raw material, to process it. Pa-process pa ninda para magdakul po ang sayang value. Value added po ang ginigay po ta dyan. Dahil lang po kasi sa concern again sa pagtatanom lang, gamit yung teknolohiya. Mas magayon po kasi kaya sa lapit lang, bako lang mataas na ani, dapat po ay masaganang ani kundi mataas na kita. Okay. With regards po sa e-farming, okay. Ngunya nasa pa rin po 'yan kasi ang ginigay po sa e-farming po is through lang siya internet. Garo man lang siya Lazada lang niya, parang this a marketplace na the farmer and of course the seller, the buyer will meet. Okay. Pero ngayon po si platform po is parang i-develop pa lang siya itong platform na to. Pero yan po is nangyayari na rin po siya. Okay. Pero ngayon po ang gusto kasi mangyari is just to empower na rin po yung mga farmers na how to sell their produce directly to the market po. At magma po kami kasi through mga LSA, mga LSA po. Ay mga LSA po kami na talagang
sinda na po talagang nagkaroon na sa inda ang mga suppliers, sinda na mismo ang mga nagpapabakal. Okay. Ay mga po pasinda is may mga na rin sinda for example mga restaurants, kayan na direct na. So sinda po nakadoon na sinda not just about farming na lang talaga. Kan sarong aldaw, kahurong ko ang sarong marketing department kan sarong mall. Sarap talaga sa mga advocacies ko as much as possible to ban single-use plastic. Kaya sarap sa mga advocacy maninda, haliun ninda ang plastic sa mall, katapos talidahan kayo ng mga dahon, mga payaw, dahon gibatag, katapos ang sarap pang figure pa plano ninda. Talimbawa, ining LSA ni Dr. Clyde, mag-producein na igdiki mga perang kilong, halimbawa kung perang kilong kung anong product, very perishable bagan, ang 5 kilo, difícil man padara naman sa mall. Kaya mas magayon siguro magkaigong consolidation. Katapos inda, ang plano ninda, magduman talaga sa mga farmers nganing farm to market tabalalong na very perishable baga ang mga agricultural products. Kaya ining saroin sa mga plano ninda, ining mall garo more or less sa ining mall na ini mo sa different cities and towns kan Bicol. Kaya hindi ko palang ikasabi talagang kung anong mall ini, pero aram kong midbid din dong mara ang mall na ini. The other day, kahurong ko po so marketing department ninda, gusto mi talaga na ang mga farmers, ang sa idang mga, ang iba pa, hihuruga ka na magtanom, lalong-lalo na kung grabe na ang farm input, mahalo na. Katapos babakalan mo sa nabarataw. Kaya, ang iba, habo na magtanom, pero kung magiging market driven ang sa ng production, may encourage ang mga paraon na magtanong. Pero po yun sa mga kwempo nindo, Jun, ang mga plano. With regards to yung sa mga plastics, 'di ba? More on sa DTI na pong niyan, concern. Of course, pwede pong makipart-partner man sa MOYA kung let's say may pong mag-training. Okay, kung gusto mong sabi tayo may mga farmers na tataukay na sabi nga to turn yung mga leaf mga dahon maging bags. Maray po yan kasi kung mga po kay mga teknolohiya, yan talagang gusto mong mangyari po Dato mga farmers po talaga mga outset na kayong concept, at least through us matabangan mi siya, kumbaga what you call this, propagate ang po kayo na practice through training. Okay. And then of course, we can even link up to other agencies na nagtatao po ng mga financial support para po araw kayo na proyekto po mas pa siya, mas mag-grow. Bawal na yun. But sa training. Okay. Yan po ang samuyang pagpo-promote ng sustainable agriculture and utilization kang waste, turning waste into fertilizer, recycling, araw po kayan. So yes po, pag-produce ng sariling fertilizer, tanganing gaya na magbakal sa market. Yes po, FPJ, FFJ, IMO. Ayan. So through that program, we share sustainable agriculture technology sa mga farmers and other agriculture enthusiasts. So ngunyan po siguro since pinag-uurlan ang Learning Set for Agriculture, gusto mi pong i-share sa Endo through Alex itong baka po ang mga farmers interesado kung paano maging LSA partner ng ETI. So let us give Alex the chance to explain po si proseso kung paano maging LSA ang sarong progressive na farmer na interesado maging LSA partner ng ETI. Lex? Ayan po. So liwat po, Diyos Marine Aldaw po sa Tuwi Kabus. So sa mga naghihinanyog po, iniimbitaran mi po kamo kung kamo po ay gustong maging katabang po kan sa moyang ahensya.
pag-abot po sa pag-share ng mga technologies kasi maabot na po itong inaapod na sustainable agriculture. Inaanyayahan po umi po kamo na kung kamo po may pang trainings, mag-undergo po muna kita ng mga trainings. Ano po, kasi saro po yan sa inot na steps. Kasi iyo po yan dapat tang i-invest po na si capability building. Pagkatapos po kayan, kung ang farm po nindo ay nagde-demonstrate na ng mga technologies, gawa na po kamang mga functional amenities, arog po kang holding area, gawa na po ning CR, wash area, magpadara lang po kamo sa muya ning letter of intent, address po sa Samoyan Center Director, si Director Elsa A. Parot, kang Agricultural Training Institute. Dumaang opisina mi po yan po sa Diversion Road, San Agustin, Pili, Camarines Sur. So after po na makapag-send po kamo ning letter of intent, ma-reply po kami sa Indo kang mga ibang requirements po na kaipuan po nindong i-submit. So yan po dyan itong barangay certificate na kung saan po i-endorso po kamo, sinisertifika po kamo kang sa indong barangay na kamo po ay sarong farmer leader, mayo po kamong safe po ang sa indong lugar. And then pangadwa po, medical certificate. Igdi po hinihiling mi po igdiyo kung kamo po ay may physical na kakayahan na mag-deliver po ka mga serbisyo sa pagiging sarong learning site. Then igwa po kaming mga standard form, arog po kang farm profile. Igdi po sa farm profile na ini maiiling mi po si mga qualifications kang nag-a-apply po na learning site cooperator. As in, yaon po dyan, nakapalaog man po si mga components na yaon po sa farm. Kumbaga, sa farm profile form po, mahihiling mi po duman. Magkakaigwa po kami ng image sa isip mi po kung ano po itong yaon sa farm. Sunod po kaya, igwa po kita ng project proposal with 5-year development plan. So, igdi po, igdi may man po nahihiling si development plan po kang sa indong farm sa maabot na 5 taon. Kasi di ba po ang ano tangani is maging katuwang kang ATI, bako lang po ATI, mga ibang government agencies and of course ang local government unit. So duman po may hiling si direction kang farm. Ayan. So sunod po kayan itong mga training certificates. Kaipuan mi po mahiling kung ano na po itong mga trainings na ano po nindo na undertake. And then kay puan ngunyan po degree requirement na din po na magkaigwa po kamo ning RSBSA certificate. Ano po? So registered kinakaipuhan po na kamo ay saro na pong registered farmer para po igdiyo. So ayan po mga requirements na iyan. Once po na nakumpleto na nasubmit po sa samuyang opisina, ma-schedule na po kami kaya ning validation activity. Ang validation activity iya po ni si Sinda Doc Copy po is nakapag submit na po ng mga requirements and ma-proceed na po kita sa validation activity. So hindi po hindi po tiga-ascertain si capacity kang farm para makapag-hold po ng mga technology demonstrations and trainings. So yan po, iilingon ni po duman si mga nakapalaog po duman sa farm profile kung yaon po idiyo sa farm. So pagkatapos po kaya na mag-validate po kami, ipoprocess mo yan, i-endorso po kan sa moyang opisina, kang regional office, sa national office po. And then once approved po kang ATI Central Office, tinda po ang matao po kang learning site certificate. Once na nag-abot na po yan sa muya, ma-schedule na po kami ng awarding. So sa awarding po, ikaw po kitang ceremonial ribbon cutting, ikaw po kita ning memorandum of agreement, signing, tapos ipag-award po kang certificate. So if ever po ka muna mag-qualify sa establishment support, igwa man po kaming itataong mga suporta. Araw po kang, for example, kami po ay training arm. So ang pwede mo pong maitao kayan, mga set of training equipment. Laptop, projector, etc. Iyan po ang main intention po kayan is makatao po kami sa indoning additional materials para po makapagpuon po kamo
bilang sarong learning site for agriculture. Iyo po yan ang proseso kang pagiging sarong learning site. Siguro sarap po sa mga possible role mong kang big brother. So medyo may distansya ang ATI pili, so mga nyaon po igdisalbay, pwede man maghapot yun kay Marlo. Ulit tayo. Lakay niya ang pirme. Magaling sa lakay maglakbay. Ako sa nang salakay. Ako minsan sa lakay. Ayan. Okay, so very productive po yung aldaw na ni Father at saka sa mga pag-iriba niya ton. Siguro bago kita magpaaram, ang parting messages po ka mga guest natin, and we are lucky na nakaibanan na po si mga taga ATI, si Doc Joey, si Sir Alex, at si Sir John. Sir? Po, very appreciative po kami kaning pagkakataon na ini na diyan po kami digdiyo para mag-validate sa sarong learning site, pero nataon pa kami ng oportunidad na may pabisto sa moyang opisina. Pat po ang Agricultural Training Institute, diyan po ang sa moyang opisina sa Pili Camarines Sur. Kung kamo po may mga pangangaipo, gustong maaraman ng mga agricultural technologies, makipag communicate lang po sa Muya. Iko po kaming Facebook page, iko po kaming email address, telepono. So makipag-communicate lang po sa Muya, and kami po willing na magtaoning sa Muyang serbisyo. So liwat po, salamat sa Silveranza Farm for hosting us here, and of course sa DCGB sa indong pagkakataon na tinaw sa Muya na makapagpaliwanag about ATI, and of course sa Muyang partner si Lakay, and of course si Father. So liwat po, salamat sa. Okay. So sa ngaran po kasamo yung Center Director na Elsa A. Parot. So salamat po sa DCGB sa oportunidad na ini. Na nataon po kami ng space, at taon po kami ng oras para magpaliwanag po sa kasamuyang programa. Inimbita rin po kamo sa gusto man po ko yung Facebook, halos gabo sa may Facebook. Paki-like man po ang samuyang Facebook page, pahiling mo na lang po doon ATI Bicol or yung ATI Bicolandia. At kami po liwat pwede po kami bisitahon dito po sa Diversion Road, San Agustin, Pili, Camarines Sur. At kung igwa po kamong mga sharing po mga kahaputan, at igwa po kamong mga gustong serbisyo, pwede man po kamong magrani po sa inyong mga local government unit at sa Municipal Agriculture Office, kasi po gaman po kami sa inyong mga linkages. Of course, pwede mo bisitahan po mga learning sites na sa mga po mga partner. Okay, Arcan Longabella Farm. Okay. So yan, thank you very much po. Salamat po ako sa DCGB, sa Silveranza Farm, para po idi sa chance pong ini na maipabisi mo po ang Samoyang opisina, asin ang Samoyang programang Learning Site for Agriculture. Dagdagan lang ko lang po, Father and Sir, yung hinihimok ko din po ang mga kapwa ako kabataan, mga youth po. So iga po kitang total of 8 learning sites for agriculture na tigmamanihar po kang mga kabataan. So kung kamo po gusto na makabali po sa workforce kang sa tuyang mga kahubinan sa pagsusulong po kang sa kutuyang agrikultura, kamo po iniimbitaran me na mag-submit na po kang sa indong applications para po magturuwang po kita na madagdagan ang mga parauma na nagpa-practice ng mga teknolohiya, makabagong pamamaagi para po maging maabot na po ang sustainableng pag-uuma. Para po maabot na din ang masaganang ani at mataas na kita. So maraming salamat po ulit. Opo, ayan. Siyempre yung host natin, si Ma'am Renz. Yan. Si Ma'am Renz. Yan. Gusto Congratulations po po. magpasalamat sa Indo po, Gabos, lalong-lalo na po kay Sir Mar, sa DCGB, si Father Momoy, at sa ATI po na group. Gentlemen, maraming salamat po. Yun lang po ang masasabi namin na tigtauan man nindo po kami kipagkakataon na ma-validate at ma-check po nindo ang Samuyang Farm. Thank you so much po. Thank you very much po. And siyempre ang big brother, ang Lakay. Okay po. Good morning sa Gararay po. Abangan nindo po ang magiging programa ni Sir Mardila sa DCGB, hopefully by this coming October. Nangani pong mas lalo tang mapaigot ining advokasya na
pag-encourage, pagtutukdo, as in paghanap kan mga inisyatibo, mga panibagong innovation tungkol sa farming. Dahil po kita mapundo hanggang bakong mataas ang kita, as in masagana ang ani. Yan man sana po ang pinakang objective. So saro po na pinakang magayon digdi sa programa kan ATI na ahinsya kan sa tuyang gobyerno. Ito pong nagkakaigwa kita kibanding in social responsibility ta lalong nagkukusog, and the creation of more friendship na at same level na nahihiling ta na minsan garo nagluluya-luya si buot magbugta ki farm ninhuli ta na encourage ta, kaya sa ngunyan maski siguro Sir Doc Dewey and Sir Alex, Sir Jun, nahiling din doon yun na pandemic dakulo na naging learning sites dakulo nag-farm. So bilang Big Brother nga ni sabi da papatunayan ta po iyan na magampanan as in madagdagan ang commitment. Sa gabos po, salamat sa mahal na Diyos. Thank you very much po. So na-mention ta po na ang igwa po kayo ang sa mga serbisyo ni po ito talaga po training Pero po si mga may po talagang panahon, mayong oras para maka-attend po sa mga training na tinataumi. Igwa po kami at ph/e-learning. Mag-register lang po duman kamo at dakol po duman mga courses, mga training na pwede po nindong i-take po. So sabi niya to syempre sa mga requirements na let's say gusto nindo maging learning site kay po nito ng training, pwede po kamo doon mag-qualify. So liwat po si mga gusto pong makanood pa na mayong time talaga makaduman po sa mga totoong training sa mga lugar-lugar. Igwa na po kita through internet po. Igwa na po kita diyan tatawag pong e-courses. Okay, sana po mag-approve sa po kamo kani. Libre man po ini. Okay. Ader. Kaya kung igwa po kamo mga hapot, pag maghapot po kamo sa kuya, papasok ko kamo kilakay. Anyway, salamat doon po. Salamat doon sa okasyon na na yan po nga itong electronic, pero sa totoo lang po, sabi ko sa Indo, dahil man po garay na kaining hands-on training talaga. Kaya, kung talagang madidipisil, hindi ito. Pero ini talagang hinguwahon talagang hanapon. Kaya salamaton po, binisyonan po lugitanin mahal na Diyos. Ngaray nama, nin aki asin Espiritu Santo. Amen. Okay, mga tugang, yan na po ang satuyang presentasyon ng programa ngunyan po na pagkagaring Sabado hanggang sa masunod po. Para po ang bilog na tropa, si Chief Ramir Tanay. Asa mo yan pong Chief Technician, cameraman, gabus na. Siyempre, si Boy Mata, sa muya pong Mata ng Bayan, ang piloto kang mobile kang DCGB. Kaya po ka boss, thank you very much hanggang sa Sabado. Bye-bye. Kung nadangog ang programa Boses kan Kapalibutan, abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DCGB. Salamat kan sa inyong pagantabay. An oras hatod sa Indokang Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Bear Brand, tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Revicon,